All India Karbi Student Union atum Nilip pharo amei kesengpon. Non malom All India Karbi Student Union thihek pen AIKSU asong atum jakong cherengponlok asonsi theklong. Athema arnivang si alanglitum asong along armu kachepokdun lapen ahavar havar along arok kesengponsi thekdunlong. Lason thakthaksi Phre niphai 18 arni Nilip constituency keparlo Chothala Marjong Club along ta Nilip pharo All India Karbi Student Union aro sengpontanglo. Laso amei along Central Committee ameiphu Starson Tisso, General Secretary Mensing Teron, anparta alanglitum pemdam rappet Central Committee along arpu kedo atum an, Diphu Regional Committee along keja kethe keding atum an chetongponsi Nilip pharo ta sengpontanglo. Alohi aman pen Boson Rongphar, Deopani College Principal lapen Elison Timung, Chokihola Thana President atum chetongdunsi ardi pidun. Anke la bidi kachitri pu laso oso Britain Got Talent along runners up longlo, hem chevanglo, neli college tidet arni sam loge loge ne ahem nangli. Lapen college along adorkar dolo pute ajo 7 baje, 8 baje, 9 baje ne ingje. Amatsi pu college akam lo chun, pu ran akam lo chun, hala kelun kekan lo chun, sports lo chun. Lapen ahut pen ahut ke rong amei along ta beli, mondoli along ta beli ke deacon. Pute church along ta Sunday ta ko girja ta beli. Lasi routine mele follow pute life along abangke isi pe isi, isi pe isi click pi lapen award chimi de je son program do neke nangdunde. Lalo pute halo mane hong heli. Lasi isi a tentative di a routine mai di chimi de. Lapen truth hurts pu. Ahokpet alam keningje ke pilo, monit aphan ha ining pui solong si nangtoklo. Anke itum ke organization ahok alam si ningje, lake monit ke nangpanglang selep pu. Lapen aphan pilo, pini le pini ke nangpanglang lapen alam tak si tok kudun mati. Athe nang kopilo, pini kechokche ta pudunde. Seta halaso hearts pu ta itum abang strong ni, di stand firm. An ke halaso monit aphan itum jongsi thanlo pute, bujai daklo pute, halaso monit ta realize, halaso monit abang aphi ke nanglo ako nangcherap ni. Neli nulum ni aphan thanlo. Halaso monit abang ne against si abang. Against si abang, ne halaso monit aphan than bujailo, lason, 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 lason pulo. Halaso monit pini ke nephan abang ke, mane apran seme chipipo, ne lam ke kitia abang lason. Kecheng halaso monit aphan, adak heng si nanglo. Seta aphi chini dak aphi abang halaso monit abang ke, piloma, aphi abang ke, nephan si nangraplo. Lasi kecheng asap ke sungpo seta mo aphi abang ke itum pilo, klem dampon mesen. Lapen every action has reaction. Itum kopi abang keklem lake reaction si kedo pu, pu pen president pu lake. Tovar keklem kedam chokche pulo, loge loge phone kori prelo. Chora ko pa-disturb duri la development kam chole ko odun pini. A action lo, a reaction lo. Di, tapi ni ukur itu chiki mo nangpo. Mahatma Gandhi sotbut lake, kene court along si kam keklem barrister, so ke di. Ta alangliphan ke laso sari ke lok tum kawai nai lo, train along si thapan ta alang hangke ni doi phi. Di, laso sentiment pensi alangli hadak kam klem pensi ne India along British atum nanghahon apotsi laso India atum aso aphan pajok nangji, laso aning cherot kut pen keklem si non pini abang ke India ta ning thang dia chelong di 1947, 15 August. Lasi itum klemlo pute, itum klembom, itum keklembom jok tahai, itum klembom jok hisap no aphi abang ke jok, non Zubeen Garg alam di. Zubeen Garg, মোক কোনো জাতি নাই, মোক কোনো ধৰ্ম নাই, মোক কোনো ভগৱান নাই, মই মুক্ত। মই যি ইনকাম কৰি আছে, মই মানুহক দি আছো, সহায় কৰি আছো। মই মেটেৰিয়েলিষ্টিক নহয়, মই কেপিটেলিষ্ট নহয়। Alang laso ateng pensi klemlo, alang ahem ta de studio along si megi yang yang alang jitu keklem. Seta non thiklo ta aphi ke itum. Pirthe adang Prime Minister kechi la-an monit ave, President kechi la-an monit ave. Seta pirthe adang 195 countries do, laso angbong pen fourth largest funeral gathering. Amonit lang simple. Seta kopi pulo ta alang keklem kedam keme pen lo. Ilitum jongsi ahokpet alang a-track pen damlo pulotangte, itum rengeti long hetang muke itum aphan ichematha abang dopo. Lasi dhormo kejat aphan chini dhormo ta lake. Nang rengtik, nang untik, nang jakong dotik seta nang keme akam klem, nang keme anong-e si long. Atum ta than, ekarjong arnam along si do. Di. Lasi pirthe dempit ju, lasi emethang aphan lok le klem dam re. Barar akam klemdunde pin dam re. Seta mo pen apor kechipi di, laso balance of pilo, itum akam di. Laso balance of jajak along ta itum apor chipidam dunu. Lasi meni la portfolio along langlo, penang an laso portfolio neli theklong abangke music nangdo, culture nangdo, pilo, education nangdo, office secretary do, assistant secretary, finance secretary la, penang an do, nangdo paru pon la pate ko. Emethang methang adaito si cheklemlo pute, isi pen isi, isi pen isi chunpo. Seta arpu enlok pen klemkle pute ha abangke chunche do. Lasi neli keklem a-system ke lason lo. Neli do ta principal lo pute, action, course of action. Pining kopi pilo neli keklem. Isi alam college lempo ta di. Oh, labangke chunel. Neli tikpo chunchelang ako next 2026 pina ako neli tok lake chunchelang. Ako next ako kopusi kepachun hala abang klempo. Je pining ke ne, bangso so Marjong Club along, pini All India Students Union pathek pen AIKSU, neli aro nang Central Committee pen nangsenglo. Lasi labangso, pini amei along neliphan si dak neli along keklem kedamji aphan, maiphu arpu nangpekponlo. Lasi Central Committee pen kopisi keklem kedam nangji ma, nangkepinkhat an nelitum un-an pen bor-ipo, lapen dak neli along AIKSU asong kepangtangji aphan nelitum un-an jakong do-an nelitum bor-iji. Lapen keklem kedam abangke non pini si keseng lang amatsi nelitum upcoming program abangke kethangnat ta kedengponji chesik avelang, nelitum la executive meeting lodet pensi pisi klemdam mata chinglaiponpo. Ladak Marjong Club along nelitum All India Karbi Students Union Central Executive Committee pen japonsi dak Nilip along All India Karbi Students Union branch keseng along nangchetongdun media kadokave atum aphan tame akero pilo. Lasi pini abangke nelitum ladak abangke full fledged Nilip along a-branch nelitum AIKSU sengponlo. Lasi pini labangso amei along nelitum aluhi kechophapon do, alangli, Lovely Timung, alangli dak, Chokihola Police Station along a-president, lapente nelitum adunthu kechophapon do, pini labangso program along aluhi sarpo aman pen nelitum nangchetongdun sar Bhuson Rongphar, Deopani College Principal. Alanglitum aphan sitame, nelitum akero pilo. Lasi pini labangso program along nelitum Central Committee pen kepatirpipon ateng pen nelitum ladak, President Secretary tame nelitum ingvaiponlo. Lasi nelitum All India Karbi Students Union Nilip branch along a-president abangke, akehai sar Songja Timung, lapen ke, secretary abangke, akehai sar Gautam Teron, alanglitum aphansi nelitum, Nilip arlo kepajaponji aphan lapen nelitum AIKSU sitame mesen pen ladak, Karbi akhei kesung along punon mate ilitum ladak a-development punon ajat asai ahin sitame mesen me-et pen kepachunponji aphansi alanglitum aphansi pini pen nelitum arpu piponlo. Halatum la AIKSU pen non an, havar ke along atum la ke formation kesengdam along an sengdam tangbo lapen ko-an members nang. Non amat ke nelitum abang pachu kedamtang nelitum tarik 11 arni abangke labangso chiklo tarik 11 arni abangke nelitum dak Diphu Regional Committee si nelitum sengponlo lapen haladak a-members mate i-executive body along mate kadokave bang 25 an do. Lapen ke, adunthu pini ladak, Nilip branch along abang thot sitame nelitum, ene ke portfolio abang nelitum kebipon abangke bang 25 donangji pulo sitame, dolo pusi pulo si pini sitame bang 25 dolo. Tangte non along kaprek kaprek alongri along tangte atum laso, kesengdamji aphan nelitum kachesik pon tang dolo, mate kachingki kesan pon tang dolo. Non amat ke nelitum aphan birta nangpalelo lasi non kevangji, niphai 26 abangke nelitum Hamren, alongsi, branch keseng damji aphan nelitum kachingki kachingvai hadak padopon aphansi nelitum chesik ponlo. Tangte non nangtum jasemet la AKSU pen non penang an ingdang pon lapen chepangtang-o lasonsi theklonglo nangtum lo through social media lapen nangtum keklem kedam alam pen. Lasi non kevangji lang arni along nangtum kopipi lakhei aphan isi ke pilo nangtum kedeng ponji do ma ke khei along akesung punon kejoi along punon development ahin punon tame nangtum AKSU pen kopipi ason keklem ponji kechesik pon do. Labangke nelitum abangke ha kecheng pen tame labangke nelitum kachesik pon abangke lalo. Non ilitum Karbi Anglong along ke ilitum anuttin tame chinilo ilitum akemang abangke Article 244A, implementation of Article 244A, labangso aputhak sitame nelitum AKSU ahin pen abangke participate dunji aphan nelitum pura chesik pamelo. Lapen sitame ilitum along development kave ason an, for example, itum punang department along sitame prekjam prekjam scheme ilitum along nangkele dopik. Non ilitum langdam lonang block along pusitame ilitum along NEC pu do. NEC a-scheme sitame kachinine atum dopik. Lahai aphuthak sitame nelitum kosonsi rong aso atum aphan a-development ko-ansi long ma longle ma, lahai aphuthak sitame nelitum kachini ponji aphansi neli ladak sitame neli lo pilo. Laso ateng alanglitum lo nangpipo pusitame neliphan nangchechaklo. Lasi labangso ateng mesi nelitum lang ponpo, ko-ansi develop ma develop le ma, labangso atengsi nelitum lang ponpo.